Hola amigas y amigos, hoy bordaremos paso a paso esta linda flor de fantasía. Creaciones de alta calidad. Acá te dejo el diseño de la flor que vamos a bordar. Esta flor la realizaremos con hilo estambre. El pétalo lo dividimos en dos partes. La primera parte la bordamos en puntada o jalo festón usando una hebra de hilo estambre. En este caso escogí color rojo, pero tú puedes usar el color que más te guste. Ahora hacemos dos puntadas rectas de lado a lado en esta parte del pétalo con hilo estambre verde. Después hacemos una puntada desde la orilla del pétalo pasándola por debajo de las puntadas atravesadas de esta manera. De esta forma nos van quedando las puntadas escalonadas. Y el resultado es muy bonito ya que queda esta parte en relieve. Seguido de esto, pasamos a realizar en la base del pétalo algunas puntadas rectas para darle luz. De la misma manera, bordamos todos los pétalos. Posteriormente pasamos a bordar el centro en esta parte vamos a bordar una rosa en puntada rococó. Hacemos los rococó necesarios para rellenar esta parte, teniendo en cuenta de dejar un espacio en el centro Si quieres ver más contenido y apoyarme, te invito a suscribirte. Es totalmente gratis. Y no olvides activar la campanita para que te informe cuando suba un nuevo video. Luego, en este espacio, colocamos una perla número 6. Le pasamos dos veces la puntada para que quede bien fija. De esta manera hemos bordado esta linda flor de fantasía. Como te diste cuenta, es muy fácil, rápida y sencilla. Aquí te dejo estos dos tutoriales. Estoy segura que te van a encantar.